Son her, Klo kaputt gemacht. Entstopfen. Ja, sag mal, jede scheiß Kloschüssel voll. Aber kann das Spiel dobbe. Dünner. Warum dünner? Cole, geh mal her. Wie wird's denn, wenn er ein bissel dicker wird? Dicker. Schauen wir mal. Bissel was vertragt er schon. Der schaut bald aus wie Herkules. Hat auch was. Der Kamin, gell? Oder ich bau das Ding woanders hin. Jetzt, wenn ich zum Beispiel da umbau. Da herum stört der Kamin keine Sau. Muss ich das Klump da weg da. Dann hätt ich nämlich da einen Platz für einen Fernseher. Mach ich das. Muss allerdings mal die Katz verschwinden. Willi, hau ab. Schlaf da draußen. Das nervt der Cole. Ein paar Pfunde zugelegt. Oh Gott, schön. Jetzt hat er einen Ranzen, schön, um Gottes Willen. Was für ein? Aber gut, das kann man wieder ändern, gell? Sauber machen. Wer hat denn da geschissen? Und der Hubertus hat mittlerweile Flöhe. Geil. Besser geht's gar nicht. Das ist verseucht. Dann komm, Jäger. Und Oma schreit, wer schreit denn da? Schreit sie. Uschi. Vampirkraft. Der sollte eigentlich trainieren. Am besten schweißfrei. Und er ist scheinbar gegen das Kind. Ich kann's ihm nicht verübeln, gell? Das muss ich jetzt umwerfen, unbedingt. Möchte nicht schon mal, hau ab. Ja gut, er läuft, gell? Und schwitzt wie ein Tier. Und ist als Senior. Respekt, sag ich. Und da könnt man eigentlich, oder? Das Bett gefällt mir nicht. Also das Bett schon. Aber das Styling nicht. Wart einmal. Das könnt man doch umstylen. Ja, pass auf. Erstelle einen Stil. Das Blaue, gell, das ist scheiße. Nehmen wir halt irgendwas Buntes. Vielleicht was Abstraktes. Die Bettdeck. Das geht, oder? Schaut gar nicht so schlecht aus. Oder? Ja gut, das ist zu viel des Guten. Ja, un die Streifen, gell, wenn die so warten. Statt so. Das is se. Oder? Ja, das passt net. Geometrisch. Das nemm ich, oder? Wobei. Noch fast zu rot. Das nemm ich schön. Schaut geil aus. Oder das da. Noch besser, gell? Das nemm ich. Un das da is der Bettrahmen. Ich hab da einige Hölzer drin, gell? Bissel was reingebastelt. Nemm ma das da. Das macht sich gut, oder? Oder das da, schön, das alte Holz. Geil. Wobei, das andere war net schlecht. Ich bleib bei dem da. Un die Vorhäng, gell? Dann nemm ma weiß. Oder? Halt, da sin ma. Das war das andere. Ach so. Das mach ma. Leder un Pelze, Textilien. Das schaut a bissel vergilbt aus, ha? Ein Raucherbett. Ja, gut. Schaut eh gut aus. Ich bleib bei Weiß. Oder? Oder das da. Geht auch noch. Ich nemm das da. Das passt. Net nur das da. Mache ma die weiß oder was? Oder schwarz? Ah, net gut. Oder vielleicht rot schön. Das passt zum Boden. Vielleicht so ungefähr. Bissel dunkler. Zu dunkel, oder? Nemme ma so. Oder so schön. Mache ma. Heck das. Neues Styling fürs Bett. Muss auch mal sein. Was denn das? Aber vielleicht mache ma e Pause, ha? Wart das Nächste. Moment, schlafen eh die meisten. Sie spielt immer noch Schach. Und der Butler, wo ist denn der? Der pennt ebenfalls. Wart einmal. Den Butler schick ich da rein, pass auf. Und zwar muss der dicker werden. Rein mit dir. Kommt der? Der kommt net. Butler, steh auf. Halt schon mal. Du brauchst ein paar Pfunde. Ja, sag mal, wo schlaft denn der? Mikey. Da geht der net mehr. Der ist schon geflüchtet. Weil drüben kann er nimmer schlafen, weil da unten das Kind schreit. Und da hat jemand hingekotet, schön. Ja gut, das muss der Butler sauber mache. Hilft nix. Dafür is er da. Aber ich dät sage, an der Stell mache mer jetzt Pause. Und beim nächsten Mal geht's genau da weiter. Bis dann und Servus.